Dzień za dniem, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud. Dzisiaj znajdujemy się na festiwalu baniek mydlanych i jak sama nazwa wskazuje, jest tutaj pełno ludzi, którzy przyszli tutaj puszczać bańki mydlane, nie bąki, bańki. Małe, duże, średnie, ogromne jak ta na przykład. Widzieliście kiedyś taką wielką bańkę? W takiej bańce można by było w kosmos polecieć, a za się wydupczyło koło. Widzieliście kiedyś tak majestatycznego krepla na tle morskich fal? Wątpię. A my właśnie znajdujemy się z Agą nad morzem, polskim Morzem Bałtykiem. Aczkolwiek chmury od lądu nadciągają takie, że prawdopodobnie coś dupnie. No i tak sobie wypoczywamy z kreplami produkcji. No jaki dobry. Wyrób krajowy z Biedry. Należy wspierać polskie produkty. No i tak właśnie sobie w piachu wypoczyningujemy. A jak tam u was, jestem ciekawy. W ogóle dużo wyświetleń, łapków, ale tak mało komentarzy zawsze. Piszcie komentarze. Piszcie co u was. Piszcie co robicie. Czy ładna pogoda. U nas zasadniczo ładna pogoda, taka dzisiaj na rower. Czy jak ktoś tam biega, czy coś, jest bardzo fajna, bo jest ciepło, ale tak... Jakieś ciulstwo lata. Ale tak nie ma zaś takiej hicy, że się człowiek nie roztapia. Także napiszcie co tam porabiacie, jakie ekskluzywne alkohole pijecie. Spożywacie takie maszketne kreple z Biedry. A mi się Malibu napiła. Aga by się Malibu napiła, ale mamy tylko wodę mineralną. Też z Biedroni. Jak tam przybliżę, to będzie widać ten statek, powinno być widać. Na tym zoomie to tam powinno być widać nawet, czy marynarz kupę robi. Nie, weź. Zajebiście widać, wszystko widzę. O, macha tam pan marynarz nawet do mnie. Ej, faktycznie. Prawdopodobnie. I dopiero teraz widać, że on płynie. Bo tak z daleka to one się prawie nie ruszają w ogóle. Beka. I to wszystko dzięki nowoczesnej technologii. O, tutaj jest następny. Zaawansowanej. No. Bańki były fajne, bańki nam się podobały, ale żeby sobie kupić wichajster do robienia bańków, to trzeba byłoby wydać 8 cebulionów. A to jak na kieszeń śląskiego youtubera na Pomorzu, cebulowego śląskiego youtubera na Pomorzu, cebulowego króla Bytomia, jest zdecydowanie za dużo. No. Także over... nie, jak to się mówi, że rozłączam się, ale odbiór. Znaczy zaraz będzie następna scena jakaś. No over tylko się mówi. I oto potwierdzają się moje przypuszczenia z nadlądu. Jak można zauważyć na zamieszczonym obrazku, nadciągają
potężne, groźnie wyglądające formacje chmurne. Czyli mówiąc w skrócie, teraz pewnie ciulnie. Taka jakaś złota sentencja do kamery? Czemu złota? No to srebrna. Ale nie wiem jaka, co? Coś mądrego, szybko. Nie umiem tak nagle. To głupiego. Też nie umiem. Na wydmach można dalej znaleźć wiele tak zwanych ginących gatunków roślin i zwierząt. Na przykład tam gdzieś pod krzaczkiem ukrywa się rzadki gatunek Żubrus pospolitus. Teraz, proszę Państwa, dokonaliśmy immediate transportacji, teleportacji i jesteśmy w Brzeźnie. A gdzie byliśmy wcześniej? Też w Brzeźnie. Też w Brzeźnie. Aha, ale gdzie indziej. I tutaj jest noga Agi i tutaj jest też plaża, ale są takie bardzo duże ziarna piasku na niej. Zasadniczo, Tam jak jest to molo, to Aha. byliśmy jeszcze bardziej w tamtą stronę. no to patrzcie, że wy to macie w drugiej scenie, a ile my się musieli napyndalować. To jest magia internetu. Patrzcie jak ładnie. Tutaj wszędzie wszystko jest ładnie. Odnalazłem coś takiego, także ja też Kamilowi razem z Martą i Nikolą życzę wszystkiego na 16. Aga mówi, że z tego się robi dżem, a ja myślałem, że to są jakieś nadmorskie pomidory. Dźwig. Beatlesi śpiewali o żółtej łodzi podwodnej, a my mamy mini zieloną latarnię morską. I mroczne chmury nadal są na niebie. Aga, jakiś komentarz do sytuacji? Jak pierdzielnie, to będziemy sali Moksi. krwi wrogów. Patrzcie jak pięknie. Ja w ogóle przez te vlogowanie to się jakiś taki czuły na piękno zrobiłem. Ja teraz dopiero odkrywam i pokazuję wam jaki piękny świat jest cały. Zwariowałeś! Jezu, jaki ty jesteś czasami normalnie... Nieodpowiedzialny jestem. Złaź! Patrzcie na tego numeranta. On chyba udaje boję. Albo coś. Ej, może on się utopił, a nie, żyje. Wiesz, gdzie Beka. jesteś? Czekaj, bo beka z łabędzia. Dobra. Szpan. Żałujcie, że nie możecie poczuć tutaj tego zapaszku jaki tam ładny z dołu dociera. Idealna puenta do filmu. Rzecz uwielbiana Było nagrać. przez internety. Mały super kotek. Mam nadzieję, że w tym momencie już szalejecie z radości. Co nie? Trz, trz, trz. Miał.